Jadi nanti satu atau dua lagu ya. Oke? Ya, boru apa tadi, Inang? Iya. Masa datang buat aja. Berdirilah sayang. Boleh sambil bergerak-gerak ya. Stand up, berdiri. Anak kecil maju ke depan. Biarkan dirimu pakai baju yang tidak sopan. Baju yang, iya, pakai celana pendek, pakai celana panjang, kalau di kamarnya dikunci, kalau ganti baju di kamar mandi, ya kan? Kamar mandinya dikunci. Mau begitu? Jangan, nanti Tuhan jaga ya, katanya. Tapi dia pakai bajunya nggak sopan. Kalau dia buang kecil di tengah jalan, boleh gitu? Boleh? Nggak boleh. Nggak boleh kencing di sembarang tempat. Harus di kamar. Pintunya dikunci. Ya, mengertinya? Iya. Jaha jo, jaha, jaha jo, jaha. Tiga, iya. Baru. Ulang, sipakeon. Nomor 3, nangkaning ende on. Nomor 312, dua, tiga, iya. Buku Ende HKBP, Buku Ende Sikola Minggu HKBP, dua, tiga, iya. Nomor 312. Judulna Tubuhku. Ise mamboto bahasa Indonesia, bahasa Batak ni tubuhku? Pamatangku, dua, tiga, iya. Oke. Tubuhku, tubuhku berharga bagiku. Ise mamboto bahasa Batak ni on, jongjong. Tubuhku, tubuhku berharga bagiku. Lapatanna. Pamatangku, pamatangku, arga hian di au. Ui, di hamu i. Jongjong jo sude. Geser, geser. Jangan di son. Unang sompit-sompit dia. Geser jo, geser. Unang sompit-sompit dia. Rangkak-rangkak, songon i do molo menjaga tubuh. Tubuhku, tubuhku berharga bagiku. Tiga, iya. Pamatangku, pamatangku, arga hian di au. Ikut semua dulu ya. Oh, holan jurusan ni on, holan halak on. Pamatangku, pamatangku, arga hian di au. Tiga, iya. Mantap. Boha pe nangkaning, pamatangku, pamatangku, arga hian di au. Tiga, iya. Pamatangku, pamatangku. Tubuhku, tubuhku, ciptaan Tuhanku. Tiga, iya. Pamatangku, pamatangku, Debata do na manompa. Tiga, iya. Oke, hamu. Tubuhku, tubuhku, kujaga selalu. Tiga, iya. Bahasa Batakna, pamatangku, pamatangku, hujaga torus. Songon dia nangkaning hamuna, hujaga torus. Songon dia nangkaning hamu. Pamatangku, pamatangku, arga hian. Dua, tiga, ya. Di hamu, mana kami? Tiga, ya. Oh, tiga, ya. Mantap, ha. Tuhanlah penolongku. Tiga, ya. Menjaga tubuhku. Tiga, ya. Gabungkan. Tuhanlah penolongku, menjaga tubuhku. Tiga, ya. Sabotakna songon dia, istina na ro sabotakna. Debata do na mangurupi ahu, manjaga pamatangku. Tiga, ya. Debata do na mangurupi ahu, manjaga pamatangku. Tiga, ya. Oke, bagi, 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 bagi. Oke. Jadi, ndang adong hepeng ni amang pandita, songon on ma ceritana. Ise na adong songon itona, deba. Ise na adong itona boru-boru, deba, ise na tudu. Jadi, adong ma ito ni amang pandita di Amerika, di dia. Jadi, didok ma molo laho marjamita ma ito tu Gunung Singkang, ite ma do. Nunga hepengku do, Tuhan di halak i, susu do dongan-donganna, inna. Ayo, kan? Susu do dongan-donganna. Ima, dengan sekolah minggu ina. Olo, minggu. Sonari, ise laho, ise laho sude. Pamatangku, pamatangku, hujaga. Nah. Mula, ho. Tiop minggu. Pamatangku, pamatangku, arga ia di ahu. Oke. Nah. Sangat sekali, Pak. Inang pendeta maju dulu untuk menyanyikannya. Mari semua berdiri. Tubuhku, tubuhku, kujaga selalu. Ayo berdiri, berdiri, stand up. Jongjong. Ayo, Ro. Tubuhku, tubuhku berharga bagiku. Tubuhku, tubuhku ciptaan Tuhanku. Tubuhku, tubuhku kujaga selalu. Ikuti doa amang pendeta, ya. Ihuthon tangiang ni amang pandita, ya. Ale Tuhan Jesus, mauliate ma di Ho ale Tuhan. Ala didongani Ho do ahu. Antong, ajari ma ahu manjaga pamatangku, ai Ho do manompa i. Ajari ma ahu laho mangantusi mansai arga do pamatangkon. Antong, mauliate ma Tuhan. Amen. Rap ma hita mandok tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na tongtong mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Taendehon amen tolu hali. Amen. Amen. Pinasahat ma saotik manuhor jajanan tu inang guru sikola minggu, dison ma nasida. Otik do. Holan manuhor aha do? Manuhor karupuk jange. Manuhor aha ke di amang inang? Karupuk jange. Annon nga ro tu dakdanak lagi. Santabi ma inang. Holan saotik do inang. Angka titipan dari yang berbuat baik. Jangan lima tadi aku sekolah minggu. Siap, dah, kene, Mas. Nggak dia, boru. Boru. Ah, ini ada boru tu orang, nah. Guru sekolah minggu.